New Hope Ministry International tuang behalf ruina meic guayna ta salam tiilou tuang the. Asei Sunday tuang tingmik kaganv gaymei tiilou dam ta, aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta kumna thuanc kumei tuang the. Kumna ai swna ni New Hope Ministry tuang member khat swna kumna bam bam tuang the. Kumna aniu tuang duan hei kahow khang swna, takaimei lung khou sai rui pari pou swna gaychamv phungclou nimei Reverend Doctor Daisok Panmei, Executive Director, New Hope Ministry International tuang, kamei rui phungclou puni. Kamei pou hei Senior Pastor swna Miami Baptist Church, USA khou rui, kamei pastor swna kumna bam bam tuang the. Pari tuang kuidunmei ruina, nkhamhmei ganv khou lungc bam di the twmei tuang hei, mi tuang laku bam khou rui kumna raclou puni. Bible text swna First John 2, verse 18 to 23, mi tuang Bible text rui laa pat lana, sai tuang pari hei kamei rui kumna meic guayna khou kadam talou puni the. Manu gaymei lu swna, Namthalong Baptist Church kaniw khou ruina lu nuh gaymei ta phungclou puni. Kumna meic mathiuna mi tuang dam gaymei hei loulou cham khou, kumna New Hope Ministry tuang swna YouTube channel, kumna ta Facebook, tabui khou nai bammei khou hei meic mathiuna rui like, share, comment gay gaymei ta kumna tiilouna, taguang ta nimei guay khou ni muina, mi tuang New Hope Ministry International ti hei matuanglou pu o twna, atuang biak rui kumna zaeng ruina meic guayna ta thuanc kumei la kumna salou tuang the, thuanc ku the. Neihlamei salam rui meic mathiuna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Sei hei ni aniu khang kaganv gaymei kadaw chamei Ravguangc tuang lat ta kathay cham khang tiilou dakmei khang ta thuanc kuna bam khou, mbu layna sei hei aniu duina kha kathay cham nimei tuang latku twmei hei thu, aniu hei nkhamhpui ganv khatni nkhamhpui zuk khou lungc bam di the twmei tuang latku pang khou aniu mata khat dim dun cham khang sw puni. Kadai swna Bible tuang bam ruina reymei tuang Johan kadum 2, kariang 18 khou ruina 22 tei pauloupui the aniu tha gay tiam puni twna kumna lwm gay the. Heikumna mi tuang reymei tuang Johan hei, Johan ruina chithi swna hyloumei tuang the. Twmei thu tau hei first century Christian kummei ta church kathan thau rap twmei nunc khou hyloumei tuang lat the. Heikumna tau hei aniu hei 21st century the. Kumna tu century sui hu thangc tw ruina hyloumei tuang chithi e. Tiki thu mi tuang chithi hei tau hei ni aniu khang mpeyna kha gaeng a kage naina heikumna pi bam tuang the. Heikumna mi tuang chithi hei kummei ta sei tuang Bible tuang siam khou hei zauc gu pi the, latkaeng kanei, kadai swna aniu minna zauc gu khang sw khou twna ning e. Hei kiu thu kum bo, reymei Johan ruina sum samei hei, tau hei nkhampui ganv twna sa the. Nkhampui ganv kum tang nkhampui zuk. Nkhampui ganv kum tang nkhampui zuk hei aniu rui ningmei thu guang mak ge, guang punimei khang twna khat kakhat ne. Hei kiu thu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui luan nei swna kai datmei tang tw ruina nkhampui ganv sw pung e twna kakhat mak gaymei ni nai. Kummei tei Ravguangc Jisu Khrista ruina maansei nac guayna ti hei latzan swmei timei tw ruina nkhampui ganv twna khwang the twna kumna kakhat mak gaymei ni nai e. Tiki thu nkhampui ganv twmei hei Ravguangc Jisu Khrista na ruina lungc guanglou rap twna kamei luan nei swna kai dat makmei san hei tuang lungc khou kaganv tei nkhampui ganv, nkhampui zuk twna thana the. Kummei tu thu nang ai tau lungc bammei hei nkhampui tuang zuk khou nkhampui ganv khou lungc bam tuang e tw tuang the. Mi tei aniu thanna thay khang kage nai the. Kum twna ta first century khou Christian parap twna church hei nai kahaw rap tu khou ra Paul, John ra aniu hei nkhampui ganv khou lungc bam tuang di the tw tuang the. Kumna mbu layna aniu rui ni kumna thay, nkhampui ganv kum tang nkhampui tuang zuk hei zauzian tuang zuk ni the twna kumna thayna e. Ravguangc tuang zauzian pang khou ruina aniu tuang paap guay kuaklou, heikummei tei Ravguangc tuang zauzian pang khou ruina kabumaengc rui aniu ta gaeklou, nduanglou, zaylou, heikummei ta aniu tuang lwmmei pang khou na ruina taanv kazauh mak, lwmmei pang khou na ruina ringcsuakmei mphangmei kaniw hei Ravguangc tuang zauzian tuang paan the. Ravguangc Jisu Khrista ruina kai dat rap tu kan the thu mi tuang zauzian tuang zuk nkhampui ganv the luai puni the. Aniu rui thay e, tribulation ganv khou, tingtungmei ganv khou Ravguangc tuang zauzian kabumaengc rui ni khaulou dat ni tuang ram khe. Nthiammei tuang ri hei kara rana katuang ningting pumtan khou ruina apuan lana ringcsuakmei lou tawmei ta kara karana ruina apuan dat ni the. Hei ta zauzian tuang zuk thu luaimei tang di the. Heikumhmei zaeng khou ruina thaylou khou twmei thu nkhampui tuang zuk kummei tei nkhampui ganv, nkhampui timik hei aniu ta lungctawna lungc bammei tuang di the twmei ta kumna salou ni e. Mbu layna mi tuang nkhampui ganv, nkhampui zuk khou hei tau John rui samei hei Antichrist tu e, Ravguangc Jisu Khrista ta zauczihmei, how mumei. Kiu thu asei aniu ruina Antichrist twmei hei thaymei rana de, sizin mak ngai de, kara pei pou pang e, kum zaeng khou rui Antichrist twmei hei kumna maramei lat bam sini kumna sin khou. Kumna Antichrist twmei hei nkhampui zuk, nkhampui ganv khou gayna pakan the. Nangniw siksinna sinriap thayna, nangniw tuang lwmmei panty hei siksinna sinriap thayna, tangkhenmei tuang maengc mbu kuna bam de twna John ruina katiuloumei tuang lat the. Aniu ruina sa kum kumna kakhat ne, nkhampui ganv twmei tu guang punimei ganv khou tau Antichrist twmei hei guang pung e, guang puni the tu e. Antichrist hei tu guang mak e, guang punimei khang twna kha aniu kakhatna bam gaymei ni nai e. Mbu layna Antichrist twmei hei nthiammeipu Seitaan ganv khat tana kha kakhatna aniu bammei ni nai e. Tiki nthanna sa e, aniu tuang Bible cham khou John rui salou the. Antichrist twmei hei khou khatna ram ge. Maansei pandai ra guang puni e tw mak ge. Guang bam the, guang kan the, chiksin la tho, sinriap thay la tho tw tuang ni the. Kum tina ta hei aniu nkhamhpui tuang zuk, nkhamhpui ganv khou Antichrist hei naina bam tuang the. Aniu daeng khou aniu le lungcham bam tuang the. Mi tei aniu apunna kaganv kathuic sinriap thayna bam khang kage nai e twmei ta kumna salou ni the. Heikumna tau hei Antichrist twmei hei tukum si cho. Tau hei aniu rui na zauc khou he church history hei pou the. Gnostic, kum ta Gnosticism twmei kangbu kum ta phuamling nai e. Mi nunc hei Antichrist the. Christianmei nunc khang phay suimei azu tiiguanglou the. Heikumna mi nunc rui na thu Khrista ta lwm mak khe, lou mak khe, zauczih the. Kumna kaniw rui na samei thu kum bo, Khrista hei, Jisu Khrista hei, zeipumc zanpumc swna lungc guang mak ge tw the. Kamei thu bumaengh dei, mik rui how mak ge tw the. Heikumna tau hei kamei hei zeipumc ram ge, zanpumc ram ge tw tu tu, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei kandih khou lungc guanglou the, kamei theina ringcthau dat kan the twmei ta tu lwm dam khe. Khrista tuang latryan, latdanv kakuay da lou mak khe. Heikumna mi tuang bumaengh, Khrista bumaengh kum ki tei Kaipouc Ravguangc tuang lam, kum tei tingkauh ku nimei tuang lam hei thay khou tu thu, nkamh baihmei ningting kage nai e tw the. Nkamh baihmei tuang ningting ta aniu thay rap nai rap tu khou Ravguangc tuang lam thay puni tu e. Kum twna tau hei nkamh baihmei tuang ningting ti hei Gnosis twna kau e. Kum twna kaniw tuang phuamling, kum ta kaniw tuang zanc hei ni Gnostic, Gnosticism twna kumna saloumei group khat nai the. Mbu layna kazauh kazauh nai the, Antichrist hei phuamling swna group swna bam gaymei. Ta Mormon twmei hei ni khat mei the. Mormon hei Christianmei thu de tu e. Tiki kapaeng khou zaucpui ta ravkai sini tan chui ri rina Christianmei tuang ravkai kahak, lui hak tuang de hei kahak de. Lwmloumei member guay rui ni Bible ta, kaniw tuang Bible ta phungc lana, kalum lana, changse swna kapaeng khang rui zauclou khou thu aniu Christian chammei kumna zauclou e, laalou e. Ke kalung khang zauc gu tu thu, phou hung hung, Ravguangc suai ngam the, Antichrist de, Ravguangc Jisu Khrista ta lou mak ge. Ravguangc Jisu Khrista hei Ravguangc nac de twmei thu tu kum the. Tiki thu Jisu na ram ge, Ravguangc nac hei baihmei ni nai de, baihmei ni nai de. Judas Iscariot kaniw hei ni Ravguangc nac de twmei kummei. Kumna Ravguangc Jisu Khrista hei kanow kanow nai de twmei kummei. Heikumna Ravguangc Jisu Khrista tuang lat kaguay ta khiatna, apuanna, kasiap duanc kadatna bam gaymei tuang group bam the. Kaniw rui na, khatni baihmei nunc na kei e. Kaniw rui samei tu, Jisu Khrista pang khatna rui na tingkauh ku hang ram mak ge. Kapu pang khatna rui de, kapu tingpuk kandih damhmeipu pang khatna rui na ku hang de twna sa the. Aniu ni thay e, aniu ram khou. Tau hei, tau, aniu ravchap pupouc riak tuang chap ta bam gaymei, tingkauh Ravguangc chap bei tw ni. Hei niw khou rui ni, chu, kaniw rui sa bam ta chumei tei ai ningtowmei tuang nai. Hei ki thu, aniu hatna de. Kaipouc Ravguangc tingpuk kandih damcloumei ta kalum bam gay tuang de. Nangniw Christianmei ni apu Ravguangc twna, pu Ravguangc ta kalum tuang de. Heikumna aniu ni tingpuk Ravguangc ta, heipu ta kalum mei de. Kathiak bai bam khatni nuh e ki kaipouc tu khatna de twna, heikumna sa bam gaymei ni nai the. Kachang chang am tau hei Antichrist tuang phuamling bam kandiu maansei guay hei Jisu ta thu khat sini lou mak khe. Jisu paan khou na ring tuang e twmei ta lwm mak khe. Heikumna pu Ravguangc ta thu nuh e, twna kum mak gaymei azu naina bam tuang the. Khoutei sei tuang Bible tuang chiam khou John rui na than tik thei nga aniu khou tiilou the. Pu Ravguangc ta lwmmei guay rui thu kanac ta ni lwm khang kage nai e. Khatni lwm puni de. Kanac ta lwmmei guay rui na kapu ta ni lwm khang ni lwm puni de. Kalam kiu thu kaniw hei khatna de. Aniu rui na Trinity, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei hei khatna de. Kapu ta lwm e, kanac ta lwm ge twmei guay ta thu lanmei the twna nthan tik thena John rui na aniu khang sei hei mbu layna katiulou the. Gay the kumna Antichrist hei phuamling swna ni, group swna ni na bam gay the. Heikumna nangniw rui na kahat mak khatni nuh the hang gua. Kummei ta tu aniu aram khou tu Antichrist guang mak ge, mak ge. Kaniw tau hei Mormon thay mak, Gnosticism tammei nunc rui na, conference, seminar la puni ta chak tii guang mak ge, tii sa lak ge. Aniu thu Antichrist mak ge aram khou thu twna kakhat mak khatni nuh e. Nzianmei nunc guay le, Antichrist hei phuamling na ram mak ge. Antichrist tuang bumaeng, nthiammei tuang bumaeng hei kandih kapwm na khou, kapam kathuina khou sailik na bam tuang the. Aniu tuang church lungc khou nganvna ta Antichrist tuang bumaeng rui taanv swna maansei azuh rui na bou key lana, kaniw tuang lwmmei panty hei tang khen keyna bam gaymei ta ni aniu how the. Heikumna check sek hang kage nai kalam kiu thu, church lungc khou kahak tau hei Antichrist tuang bumaeng hei taanv daina sw bam the. Heikummei ta tu aniu hei tukumhna apuan ni, kumna kamei rui na aniu ta tukumhna apuan gu puni bo, katuang strategy, katuang thiak ta aniu thay hang kage nai e. Reyliangmei khou Antichrist maansei swna thu sa kum kumna preaching guang bam plak khe kiu thu, Antichrist tuang bumaeng rui thu kaganv kathui aniu ta apuan bam e. Mi ta tukumhna guang bo tu thu hei the. Bible hei Ravguangc tuang lat hei kathay o, kathay nimei tuang chwn, kathay nimei tuang lungning ni tii pat puni de. Kalam kiu thu Ravguangc tuang lat kathay mak kumna kata apuan na, Ravguangc Jisu Khrista ta thow cho twmei ta thay mak kumna kata khiat nina, kata kumna giak nina, kata how mu nina, kumna zauczih nina, zauczihmeipu ta thay ni de. Heikumhmei zaeng khou rui Ravguangc tuang lat hei kathaymei hei nthuk e. Heikumhmei zaeng rui tii palou pun de. Aniu rui thay e, nthiammeipu hei Ravguangc tuang lat mpeyna kha thay de. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta nthiammei ganv khou Psalm 91 ta sizin lana khou rui kacham kai hu chui, nang pu Ravguangc rui na ho, nang phay kandih ti tawlou tu mak khe puna khalou kani de. Kacham kai tho twmei kummei, mi tei Psalm Ravguangc tuang lat kahak ta kamei thayna apuanna sw kamei ta aniu thay e. Hei ta kumna Antichrist tuang bumaeng rui na aniu Ravguangc tuang lat tei kathay khang katiulou puni de. Ke aniu rui kathay gu rap tu khou kum puni bo, Ravguangc rui aniu ta thay diu khang kamei rui chwnmei, kamei rui kummei kahawmei tei baina aniu rui na aniu tuang chwn aniu rui na thay bai ta kani the. Lou mbiang ta ngam kan puni the. Zay mbiang pun the. Mbu layna Ravguangc tuang lat ta kathay rap tu khou lwmsimei hei padik guang puni. Twmei thu Ravguangc rui na Old Testament sw bammei tuang thiak khatni katuang latdanv kiu tu nchumh the ne. Kiu thu Ravguangc Jisu Khrista ta ling sa ba tha, meic rammei khou meic chung khou thu kau bang khang thu ramh khat ki alungning sing rui thu lwm mak ge twmei tuang lwmsimei azuh pat puni. Tu kumna Ravguangc tuang bumaengh rui paulouna Meri rui na pulou Jisu pa ramei kummei, cha kum tuang cha dui khou tat bammei kummei, kummei tu, kumna ra theina ringcthau ta kamei kamei, kamei thu alau ta hang de ta, lwm ra khang mak ge twmei tuang lwmsimei tuang chwn rui na padik pat puni. Ravguangc tuang lat pa pana kathay kathay, mbu layna Ravguangc tuang lat kathaymei hei nang khang, nang tuang lwmmei panty tip khang, mbu khang, nang khang loumei phaan ta meic rammei khang khang na kha pa, tii palou puni hei tuang Antichrist bumaengh rui. Twmei thu ai rui na pary ro chuyna ro ngam khang, kumta dinc ngam khang, heikumhmei ta WhatsApp group khou, Bible kaphiakmei group khou, ai rui ningmei ta ngam khang, agi ngam khang, maansei khang kha maansei rui na mipu tu, ravchap ta hang na Bible kathay nthuk hang na Bible thay ha ge twmei tuang title, heikumhmei zanc phuak khang tana kha, kahawna Bible hei pou bam tu, kakhang tu gaengna ndaihna lana kapanty kasiam, katuang lwmmei panty mbu khang tu sw mak nga, baihmei khang kha maansei rui na haway khang, agi ngam khang, kaphian ngam khang, dinc ngam khang, sa ngam khang na kha Bible hei tii palou puni. Heikumna aniu hei Ravguangc tuang lat hei pa pa lana lwmsi pat lou ni mak guang rap tu khou thu, Heikumna aniu tuang lwmmei panty hei tang khen khe, tang khen khe khe twna thei lana bam pan the. Kum twna tau hei church, aniu tuang church khou ni the. Kumna tau first century church tau hei John rui na hy bammei tuang chithi khou ni the. Kaniw hei Bible study khou mapung phana kum tei pastor, deacon swna, ganv sw ganv thei lwm nuhmei maansei the twna zauc bammei guay hei tau hei Antichrist tuang bumaengh rui taanv sw la twna, kaniw bangc sw lana, kaniw tuang lwmmei tang khen kay lana, ntaemv kay kamei tei how pw kang khou maansei lwmloumei nunc guayna rui thu angak zauc the. As kumhmei nunc rui sini, leader dai daihmei nunc rui sini bou kai ram thu aniu thu kumh puni cho, aniu tuang lwmmei panty hei kumh puni cho twna kakhatna kai rey rey bammei ganv khou tei John rui na sa e. Mei nunc tei thu lung gay riu. Kaniw rui na Ravguangc Jisu Khrista ta kaipouc the twna loumei tei kaniw lungning sing rui na lwm laalou makmei nunc de. Bum kum bum mak kum, lwm kum lwm mak kum, tangkhay tangkhay, kiu ni kiu rap ni thay than ma lou lou gaymei nunc de. Heikumna kaniw papa gu gumei tuang wakhan nai bammei ganv khou tei tau hei Antichrist tuang bumaengh rui na taanv swlou twna kaniw hei bou layna bou kai kan tuang the. Nangniw Ravguangc Jisu Khrista ta nangniw pum, nangniw du, nangniw lungning sing rui na tabui bui si lwm ma laaloumei nunc guayna thu nangniw tuang lwmmei tuang panty tang khen tuang mak ge twna John rui na sa e. Sinriap thayna bam o twna John rui na mpeyna kha katiu bam e. Chumling e, kaling e, ta aniu tuang church khou ni pabang gay the. Nang ai thay khang de. Heimei hang ta as VBS khou chut hang na sakhi pumtanna hang tiilou, katlungmei khou pumtanna hak na zam tuang zalou rui tiki ta, paap lun ta si thay mak nga, paap zay khou zak bam, ravkai si ku taanv, kalwmmei tuang panty khou ni khat si gu dam mak, lwmmei panty khou tat sin kayna bammei hei as twna aniu zauna bam gaymei azuh ni nai the, thay the. Nam khou nai ngam de, church khou ni nai ngam de. Mei nunc tei, Ravguangc tei kaniw lungning sing rui laalou makmei nunc de. Bum kum bum mak kummei nunc de twna John rui na aniu khou kumna sa e, katiulou e. Nzianmei nunc guay le, tau hei thiammei tuang bumaengh, kummei thei tau hei Antichrist tuang bumaengh hei kabam kathuicna khou nai e. Aniu simriap thayna, lwmsimei tuang lungning katinna sini pat rui ta Ravguangc zanc khou rui na, hei tuang chwn, hei tuang lungning hei khou rui na tap kado twmei hei kalum lana, Ravguangc tuang bumaengh zaenglou lana, aniu hei lwmmei khou tang khen mak nga, bu khe, bu khe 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 na, tip khe, tip khe khe na aniu bam khang kage nai e twmei ta kum salou ni e. Mbu layna, tau hei Antichrist tuang bumaengh rui taanv sw nimei hei aniu rui na healing na kahaw khang suaihiam zumei tuang Christian na khat tiswloumei tuang kummei aniu khou tiipat puni the. Mi tei aniu chiksen khang nai, aniu thay khang kage nai. Christianmei khat swna kapmei ganv nai, neihloumei ganv nai puni de, pumc gaymei ganv ni nai puni de, tingduangmei ganv ni guang puni de, pumc hei naw swnumei ganv ni guang puni de, katu katinmei ganv ni guang puni de. Mi kumhmei tuang ganv guang phu khou aniu singriap thayna, aniu tuang lwmmei panty tabei tabei sini tang khen mak nga, Ravguangc kai dam asan kata lwmna Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh the, akhang swna theiloumeipu the. Kamei theina ringcthau ta kanei, heikumna ai kakhou lwmloumei zaeng khou rui na ai ni thei bu sini ring dat puni twmei tuang hei lwm kak khang aniu kazum pat dana bam khang nai e. Tuang diangmei ganv khou, ryanramei ganv khou ni Ravguangc ta thunc ku tan ta mak khang nai e. Aniu hei suaihiam zumei Christian na kha sw taanv la khou, kasaek kaphut, lungc gay singkhiu, healing, pumc gay khang na kha gaymei tuang, tana kha kahaymei Christian sw rui khou, mi ta thun thiammei tuang bumaengh tuang taanv kahawmei the. Mi tei nang rui na kahaymei tuang guang mak rap tu khou, aho twna Ravguangc ta mpatlou, ilayna mpatlou puni de. Poubauhmei le, ai kummei kahaw e twna kalum kalumna guang tak mak rap tu khou, nang khou aliumei chwn naina Ravguangc ta zauczihna, howmuna, kalum taanvna bammei panty ni guang puni. Kummei tuang suaihiam zumei tuang Christian na sw tha, healing kahawmei na kha sw bammei tha thu, aniu khou phay suimei azuh guang puni twmei ta kumna salou ni the. Heikumna Aniu thaylou khou, nkhampui zuk hei guang punimei ganv ta ram mak ge, ntaw aniu lungcna bam di the. Nkhampui zuk, nkhampui ganv kiu ntaw di the. Nang ai lungc bam tuang the. Mi kumna ntaw hei Antichrist twmei hei, ganvsaekc rui tu skumhmei tuang lwn si swna guang puni chu ni. Guang puni ta nkham khou pingmei lwn, kachei daeng karana guang puni ni kum puni cho ta kakhat mak gaymei nunc guay tei, Antichrist hei guang punimei ta ram mak ge, guang bam the, nai bam the, aniu pang khou bam the. Nang ai Antichrist sw bam khatni nunc tei, Antichrist hei maansei kumhmei de, nang kumhmei de, ai kumhmei de. Nang ai ni Antichrist sw bam khatni nunc e. Kalam kiu thu, aniu lungning khou nkapna, nkapna Ravguangc Jisu Khrista ta lwmsi bammei ti thu, nang ni Antichrist de. Ravguangc ta how mumei, Ravguangc ta Jisu Khrista ta zauczihmei de. Nang Christian khat swna, leader swna, pastor swna, kahu kadungc tabui tabui sw bam sini, Ravguangc Jisu Khrista tuang lat khatni kata lwmsimei khat sw e ta thu, nang ni Antichrist de. Kum twna Antichrist hei kachei daeng karana guang mak ge, nang ai kumhmei de. Sa dat kaluai ni, nang ai hei nkapna Ravguangc Jisu Khrista ta lwmsi bammei thu Antichrist the twmei ta thaylou o. Heikumna Ravguangc Jisu Khrista hei akhang theiclou tuang the, kamei hei ringcsuangmei panty tingngammeipu the twna aniu lungning sing rana lou lana lwmna tabu khang kage nai the. Heikumna nzianmei nunc guay le, thowkumhmei Christian the twna sei tuang pary hei ning king nga bam e. Tiki thu nangniw ruina nangniw lungning sing rana Ravguangc Jisu Khrista ta loulou mak ge thu, asei hei kaganv naina bam e. Nkhampui zuk khou tei aniu lungc bam e. Zauzian tuang zuk the. Asei hei nang khang charynmei tuang suaihiam timik sw nuh e. Nang khou lwmsimei kiakna si nai tei thu, asei hei khuk swn kaina nang rana kalum o. Lwmsimei tuang chwn lungning kaguay akhou rui laa nu. Ravguangc akhou lwmmei panty tingbulou o twna kalum o. Mbu layna khwan sw khwan the nunc, church leaders nunc ta ni kawna kalum o. Lwmmei panty khou nthukna tabu khou, kaluaina salou ni kham khou, thiammeipu Antichrist tuang bumaengc ruina thu Bible pou khang katiulou pun de. Kalam kiu thu, thay ti khou ra, pou ti khou ra, Ravguangc ta apuan khang de, lwmsi thau khang de. Heikumna, ntaw hei ganvsaekc thu, taw hei Ravguangc Jisu Khrista ta zauczihmei azuh guay atheist pang hei, Ravguangc tuang lat hei nang khang suang, akhang suang thay mbu e. Kaniw rui paumei hei Ravguangc tuang lat the, nchumhmei lat the twna pau mak e. Kaniw thu khiat khang, apuan khang na kha, kandih tuang ningting khang na kha, kaniw hei pau e. Kum timei thu kaniw hei pau lana agi khang, Ravguangc mei nunc guay tei agi ngamlou khang, Ravguangc Jisu Khrista tuang lam hei agi khang, swkey khang twmei tuang kaniw tuang chwn the. Mi hei Antichrist tuang bumaengc tuang taanv daihmei e. Kummei zaeng khou ruina mi tuang thiammei hei guang pwkhou aniu thayna, simriap thayna, apuan gu khou, Ravguangc Jisu Khrista khou kalum tan tanna lwmmei le kazauhna taw gu khou twmei hei saram tha kan e the. Asama sei tuang lu khatni sei tuang lat ruina aniu meic guayna ariu ta masan zayloumei riu swna zaylou pw di tho. Amen.